Mantagagada mo natin ang makikita. Ako makakikita. 1, 2, 3. Pang! Gunggunam. Nih, tumalyaw kinyak, tumalyaw nih. Dartan. Nih, kamatin na ka. Apa na ko? Agtaraya ko. Nih, kadalahin natin. Amo di mo matartarusan di magbagana. No. Natin na, gunggunam. Nih. Ingbita na ba? May isa, tanga-tanga. Ingbita na ba? Nih, pinalapal nan. Na, maglaki dito nakalisi ako ni kalugitan na. Ni, sayang ay lako ni Bruno ah. Ni, puya ni, apa na ping bitak tita nga. Ni, gumatang kayo, ni, kuna na siguro ata ni. Di mo matartarusan na ipagbagana ata ni. Ingwaros na mami na ni. Kigto daw kita italo ah, nga tanga. Na, naibo sa ila ko na. Naggaman na pelo po na